Udah nya Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nampung pengawa ngabang pengerami nerima pengabang Hari Raya Aidilfitri 2025 ke Hikmah Exchange Event Center HEEC diatur Sapit Menteri Utiliti ngau Telekomunikasyen Sarawak, Sarawak Energy Berhad ngau Petros Datuk Ibrahim Baki. Datuk Patinggi Abang Zohari datai urung pukul 4.10 minit lemai di Sempulang Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 ngau Kaul Negeri Perintah Besai, Datuk Sharifah Hasidah Sayeed Aman Ghazali, ngau Datuk Bandar Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU, Datuk Hilmi Othman. Seraya urung 4,000 pengabang datai ari pupu bangsa nak masa peluang datai ngericah pengerami nerima pengabang Kaban Kunsil Negeri ADUN Satok tu.